Ke nese lom tau pes fulmar fitu. Pei tau wina fai upu mua whangata fai upu e fitu. O le iwa se fulu ma le iwa o tausanga o Aperamo. Na whaali mai ei ova ia Aperamo. O whape mai fo'i a te ia. O au o le atua e ou le malosi umalawa. Ia e savali e uruma ma ia sao la wamio. Tate o sia le whiangainga ma oi. O te matua whato o te leina lava au whanau. O na whapa ufa o leo Aperamo. O na whetalai mai leo le atua ia te ia. O whapea mai. O au nei. O te whai atu. Whauta. O ia i te i tā ua le whengainga. E whai oe matupunga o nu. E tele. E leto e wala uina lo ingo Aperamo. Au le a ingoa oe o Aperamo. A wau o whaia oe matupunga o nu e tele. O te matua whauro la ina oe. O te whaia oe matupunga o nu. E tupunga mai e fo'i a te oe o tupu. O te whatu mawina fo'i. O ia te oe whengainga ma oe. Ma lau whanau, i ala tau tupuranga, pe ama vai atu oe. E whai ma whengainga e whaavavau. E whai au mātua i a te oe, ma au whanau, pe ama vai atu oe. When Abraham was 99 years old, the Lord appeared to Abraham and said to him, I am Almighty God. Walk before me and be blameless. And I will make my covenant between me and you, and will multiply you exceedingly. Then Abraham fell on his face, and God talked with him, saying, As for me, behold, my covenant is with you, and you shall be a father of many nations. No longer shall your name be called Abram, but your name shall be Abraham, for I have made you a father of many nations. I will make you exceedingly fruitful, and I will make nations of you, and kings shall come from you. And I will establish my covenant between me and you, and your descendants after you in their generations, for an everlasting covenant to be God to you and your descendants after you. Hallelujah. Sa umafau ai le nei aso. I se upue le ngata e whaaua wai i le tatu mata upu whaasoro ai whapea ona. La vea ai ma le aso o ta ua o le aso tamā. Whitau i le leia nama. O le tatu mata upu whaasoro le iei nei o ala o le atua. Peo na tatu iai la sataluais sa lamona se lauma le tolu. Na whaailoa ia mose ala o le atua o ana ngā luenga le whanau ngā Israelu. Ala ia o le atua. O sesi ai tō fia e le atua e whaali ei e le atua o na ala. A o me tutupu. E whaali i tangata o lo taitaia, o lo whapeona taitaina. This is one of the fundamental ways of God. God calls
and he show his ways to the leader and how he operates and the acts or the works of God to the people that he's led. Amen. Wala i o le atua. Pēlau na tātou whaitau wai le fionga le atua e o i le Isaia no tau pe 5:5. O Israelu i le wa tawhawata wa atangia mai manuia o le au mai le whaolatanga mai le poronga. Ona tusia ai lea, ona tuina ai lea le atua le whiau ia Isaia tau ia Israelu. Manaia ia o le matau pulea. Talo sia ia iso songa songai te alu e whare ma whaitau atoa le tusi. A nao ni whai upu o te manao e oto atu. Isaia 5:5. Mai le atua o wala ele o tō wala ia. O manatu ele o tō manatu ia. E pei o le vā le langi ma le lalolangi e whapena le e senga o le mawalunga o le finangalo. Ma le maala o le atua mai o tātou wala. Amene, e pei o le timu e Malkiona, e sa waile sua vai lunga le lau ele, fa peo na fa susu waile ele ina ia tupu le fatu, ma ia maua le mea ai ele o le e ai. The whole process is the way of God. O le atoanga o mea umo Malkiona, ma le timu e afua mai le langi, e sau ina ia o lona mafuanga ina ia fasusu waile ele ina ia whapeo na tupu maola me toto ina ia maua ai me tausami ma me ai al tangata o lo whapeo na ngalue. O le ala leo le tua. Amene. O ala leo le tua e a maire amatanga e o le ngataanga immutable. Ona o le atua e le liu e le suia e le aise teimi e sui ai ona winga. God is an immutable God. His ways are immutable. O na ala foi e le mawhai ona suia. E sui whainga malo e sui ala to wala, sui tai, sui ala to whainga au le atua. E le liu e le suia se metas. O ala na ave ia a tamu ala na ave ia a peramo ala na ave ia Mose le au profeta e o le whenga inga fōu. O ala e tasi. Tasi a ala o le tua. E le fe momo wai e le fe susuia. Mea nao e ma lepe ai ma lo le lalolangi le nei. Ona e susu iai e tusa ma le mawhauwhau o le tangata. Le vese e foi tātou le tātou whawai. Na oni se te lepe le whawai ai se au lātou loa e eisa si mele lei. Eisi si mele lātou te loa e ono le lei ai. A vifonga le anga ai. Amene. E mwhaila ni tupu na aisa, e langa leo ala ia o le tua o ala o tangata. Ala ia o tangata. E wa mai ana le aso nei ona o le tāua. Wa mai le tua Aperamo. O le aso le nei. O le asui ei le wingoa. A le toi Aperamo, a le avea oe ma Aperamo. Olea, father of many nations. Olea, avea oe ma te maa o nua tele. Te maa o ngā tupulanga. Lea wha SAMOA iai, o le tupunga. You will be a tupunga. Father is a tupunga o mea lei. Hallelujah. O le tamā, o le tupunga leo mea lei. O le finangalo le atua le lalolangi, o le finangalo le atua mo le lalolangi a atoa i le soifuanga le lalolangi nei e amata mai le tupunga.
God is the tupunga. He called Abraham to be the tupunga. Ada manino ia. Today, ole a suilo ingoa. Lona winga, ole ngoa Abraham, meaning ole tama. He is a father. SAMOA ole tupunga. Hallelujah. Hallelujah. Wala lau le tua. Pamai tala tu spaia. Ele salamo na valus ful iva. A olona fai upu e. Sfulu male tasi e whangata fai upu e sfulu male wha. Salamo e valus ful iva. E o le langi e o fo'i ma le lalolangi. O oena e whaavahina le atu laulau. A toa ma mea ua tumu ai. O oena e whaia le tu I matu ma le tu I tonga. O tā pora ma heremoni. La te alanga fia lava I lau suafa. O ia te oe le ao malos. E malosi lava lau ao. O ro'o maurunga ro'o ao tamatau. Pafonga. O le ami o tonu ma le whamasinonga. O ro'o tu mawailo no whali. O le alofa ma le whamaoni. La te mua I o luma. Righteousness and justice are the foundation of your throne. O le ami o tonu ma le whamasinonga. Tonu o le whavaele o lo no whali. O le alofa ma le whamaoni e mulmuri atu lea. Amene. Amene. Lea laua tatu o mai le nei tae au. O le aso tamā. Pa mai the different cultures acknowledge. Pa mai o le tau o le tele o tu ainga tu maanga matunu ese. La tau te whamatala ina I le tamai upu e tolu. Upu e tolu. Rona winga a whaonga ina le manatu lea. Ole wha winga ina lea ele lalolangi po le whaanga winga ina lea tangata ole upu tama. Father means protector, provider, and the one who disciplines. Discipliner. Ole pui, ole tausi, ia male na te awai. Protector, provider, and the one that disciplines. Amen. Mai dare, tala le upopotu. Or manatura, all the cultures see fathers to be the protectors, to be the providers, and to be the discipliners. Patou I ole, matawhaioi lea. Al taeao nei. O le asa sila le fionga le tua. O le asa sila le tua e tu sai ma le tamā. Especially e leo so manatu na tamā ai. E leo se mea na e manao ai. Amene. O le finangalo pa ia o le tua na e whanau mai ai ma vea oe ma tamā le teimi nei ai sao. Hallelujah. So o le ala sa sila. Seeing God to be the Father, the originator of all things, o ia o le tupunga o mea uma, o le asa sila le tuspaia, e tusai, ma le upu tamā. E reina asa si mea mauai le whamatalaina o mea ia. Whaingofia pe a tatou murumuritai I le ne tōwhia I le tua, I le awhionga le tua, e a vea ma tamā. Amene.
Ma tato matamata le soifua Abraham o tangata lea. It was specifically, very clearly. Ele pongi sa ele ia tato vava ai. O le tangata lea sa va peona filifili le tua. Mama tua suilo na suafa. Ona la avea ia matama. O le mea matautia ai. O le forforanga na avea apearama. Famai e whaava vau. E whaava vau le forforanga lea. Amene. E au ngā tupuranga. O le iunga. Le mea lene forforaina le iwa suma le iwa tausanga o Abraham. That's powerful. Hallelujah. Awa o ina I tātou le fionga pa ia le atua. Ili kenese lona mata upu e sfulu ma le lua. Pa maila, kenese sfulu ma le tasi. Lena fio ma sila mai le atua. Wa mata ona tupu le loto le tangata ma ona winga. Wa o le meo le wha ma walunga wa fia atua le tangata. Pa maila le tātou fia se olo va peona o lon tumu le langi. Amene. Sila mai le tua va mai a kako le whaia se mea. Ua tasi loto tangata ne le ai se mea le mwhaina lato le whaia. They are united, they are in unison. They can do anything. Tato o na fio mai le tua whaata ape tangata. O ila le ana amata ilo na o. Mtaupu le suma tasi. Ai wala au le tua le matau pe sfulumu le lua ia Abraham. Abraham tano foi Iraq. Earl of the Jaldeans. Ma yo uro le ngore mesa wai ngai Iraq. Kemi ngai. Tano foi. Wala au wai le tua Abraham. Tu uro nu. Ai sau le mea le au fasino tu ia te oe. Sao. Tauna su lua. O ila lo va peona launga ina ai. Ia le tele o launga. Now the Lord has said to Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you. I will curse him who curses you, and in you all the families of the earth shall be blessed. But I will let you. Kau pule suma lua. O mema tau ti ai le tusi lea. A mangai koe ai. Whaitau e. Le ai se whapea atu Abraham. E le ai pule asana reaction. Ai whaikomenga uma kurunga alu. Kurunga. O marona inga. Alu maavero na la tari o lona uso. Orota. E o ma disforma tolu. Amata mai Abraham was a rich man in gold and silver and livestock. E le whaingo fie o na whaalongo sa ngata mau oa i ses. E le whaingo fie. Aisia. E maua nonga i au mea ki ngai ke le io se milionga awa e mika. Wa e fefeke. Wa maua lunga. Wa e whaia le whai uvoine lea. A lewe mail whai sarama wa e sao ata ngata i a iona manatu. Sao ata ngata i lana vai. Ao le tua. Kwa i ese sea. Mai lana mta upure suma tolu wa o ka maloe maua oa. The finding of the geologists, Earl of the Jaldeans, o su'el me sawai Abraham. Na maua mea maua ngal kuranga fale. Ngo mai lolo ka malonga calculate le fale. And they came to a conclusion. This man was living in a palatial home. Kwa inga fale vo is fulmon kupu poku. Ele se fale o sang foi Abraham. O findings anga o geologists ngo elin me sa way Abraham. So fa umalero lato susuenga, he came from a very rich background.
Ai mai ka besuma tolu. Abraham was very rich in livestock, in silver and gold. I want you to read between the lines. Ini makau kia ni mea ngai a. E awa ingai ka kou kama. A rongo apera amo ile tua, rai ma avelo na ainga. O ana aulo ma me umma. No. O atu leo atu suma le tolu. Mono matu le tua le whanua whatu leo apera amo ia lolota. E whi ai ngai ka au au. E re me whainga wha au au ka whainga malanga. O kere manga au fo ika ke SS. E se le maanga i o loko ko inga. Le ki o wala au e rea kua ko inga le. Iwa suru kausa. O le sauia. Palongo. Mor ka ngaka e. E le leiri loko. Ma saoranga whalongo. Pa mai vai. Where me ki whiaru ia. Anga o kako, ka mai keimingi, mai vai. Rela walu ia, sau, aile me kia luanga ia. A apera mai lota. O where i kue ki whiaru ia. He gave him the whiri mua. Ai aku loka o ka mangai o le plane le unga kasi mea uma lau siusi mea uma. Mai o! Abraham, okay. Ese mo kau ki o kala. Il vai si sa o ila vai ai lo inga. Amene. Tama o o kupunga. E ai me sa o ila vai. A o kuaku. O loki. Ka ngu len me nga ia loka. Aya. Kei me ora loka marong a inga, ora eve vesi whika wa inga ngu ma territory ia. Aya. Surukolu mkaba surukolu e wharongo mai ia. Ia. E apera amo sufa wa ave ia loka. Wa ave loka. O ina ke lo ai sa or kala kuspa ia. Abraham was a rich man. Fia kanga ngaru ma apera. Ko se lau fe mai ai. Au ngat fale o apera. These are the servants of the house. O ngairo ai he was a rich man. Ko se lau au nga. Ele se au kau. Au nga apera amo. Ngo e kuri loa. O whasa o inga mai longa kasi ne ngaru. Amene. Kau pe sumar wha. Ngara e o. Koe fo i mai o fo akure. Le kau i apera ama me mai re. Walama se me a eira o kamai nga ngau. A o ke lema ngau e ke whape mai. O mauangi mea o nga oe. Hallelujah. Hallelujah. Lewa makang o fiere wala o winga o apera amo i o le tupunga. He heard. He knew. O amea umanga ia ke ia. They were all less in value. Ngai rore wala awa le akua i ronga soifua. Amene. Amene. E o maina suru lima. Ma mai le kua. Apera amo. Vai. O au o le ukarika. Aya? I am your shield and your an exceedingly great reward. O le wala awinga e ke ngalue. E ke le whawhikaus. Para hafa pe ke o sai mai fa prepare ma ku mauro lo ko lo wala winga. Mai le kua. Abramo o lo karika
ma le kaui e makua kere lava. Mai leo lea karangole o lea kua maperambo inga. Ai ia lea kua. O le manguia le rai manguia ai. Ai mai aperambo ia. Ua e fai mai a wau. Nga o e ni isa le ngofo le fale. E le aise si kusai malau whamkaranga ngai fai mai. Wang whaku lea kua sau whafo. O lea, mwamur mea ngā, o karanga ni kaupu, I'm just chapter by chapter walking you through the story. Whaku e whangau mai lama ka mai lo kingo. E le o kama ngango fo lo fale a vea masuri. Ai whangau mai lama ka mai lo suri. I lo kingo. Mai oisore. Mai sau whafo. Wai langi. Whainga e whaikaua whiku. Amene. Mai pei o whiku o le langi. Ko kele o lau whangau rai. Hallelujah. Hallelujah. What a beautiful story. And the Bible says, and Abraham, and he believed in the Lord, and he accounted it to him for righteousness. O upula ngai fasamo mai ona fatua tua lea o ia I lea tua. Ona taua me o tonuina I lea o ia. Hallelujah. Palongo, kurai, halu. Fola lea kua makau kia mea ele me whainga o ele mawhau Abraham. Ainga karikongu. He believed. Pamaile o lea tua. Pamaile o le tala tuspa ia. O le tali tonu na Abraham. Na taua me o tonuina ai o ia. Hallelujah. Mai tau fai upu lea wao I. O le peise I solo whakua kua. Amene. O I le whawai whakua kua o e mau. O le upu lea e tala le au poto le fionga lea tua. Faith is very simple in translating. Faith is simply means trust. O le whatua tua, o le whaingo whia e te tari tonuina loa, menga ka o le whatua tua. Pena e ai ai, pe te lei ai ai, o e tari tonuina, that's trust, that's faith. And that's exactly what happened. O mea tonu alen tupu toina lea. Na whaalongo tu alu mea umana tutupu na, he operate on his trust. Lela wo mai I fora atu me la atupu ya te ia. La avea manu tele la avea whamanianga inu uma. Amene, whawhenga kupure me ai ni fitu o le langi mai ona tali tonu reo Abrahamo. Ma taua me o tonuina ai o ia. Kama. Ele o le aulo, ele o le siliva, ele o le tele o mea. A o le ami o tonu o le tua. O le ami o tonu o le tua. Kusape ki oki e le ki le ingofo se whare pārangi e ki ami o tonu. Maua ro kau I le langi. Kusape uman ngela ro langi ki le alu se ka vale e ami o kongu. Amen. Ai soi fua mai ora fai mea tonu, fai singo tonu, ma me o tonu o le tua. Fa manuia le tua ia te. Esa ki. O le langi. Ma le fina ngalo, fa soa o le tua le lau langi le nei. Lea. Then he said to him, I am the Lord who brought you out of the earth, the Chaldeans, to give you this land to inherit it.
Mai o au sau mai oe mai oi I uro kalatia. O vatua whanua lea. Mai ra o fo io. O Abraham. How can I inherit this great land? Oh my goodness. O ilang makua makaukia. E mea whaia le tua. Wai o le tua Abraham. A mangi lupe. Mangi mangu. Me masani na whai. O o sei whengai ngā Israelu. Ai lo whengai ngā mea lea. Mai ona tau vai lua leo manu. Amene. Rame ang kupu wha moe le tua ia Abrahamo. O ngā moe le o Abrahamo ai wheka lai ei le kua. Tama. A e whai mea tonu ilo mo le tua. E te loa atu le ao le tua. Lave ngā moraiti, au ke pole, au ke koe panisinga lava. Hallelujah, mea konga, ia wa leva. Au uma whai ai vai, ai oti e te oti te lei. You will die in old age and be buried with your fathers. Hallelujah. Beautiful story. Ile manga sisi ese o le akua. Go fear in here, but this is the origin of what fathers are. Hallelujah. Hallelujah. O mai la le sulma fitu. Wa seki ale me. When Abraham was 99 years old, he appeared to Abraham and said to him, sulma fitu o mai la ia ke roa wa malia le finangalo le tua. He is the father of many nations. Mai o le aso ngei la sui e lo ingoa. Amene. Sui lo ingoa o le koe Aperamo, o le aveo e tamao, le aveo e matupunga o nuu e tele. Hallelujah. Whaupunga e whiku mai I will establish my covenant between me and you and your descendants after you in their generations for, and what? An everlasting covenant. Mai ole. Whengai ngai whabawau. Whabawau. To be God to you and your descendants after you. Whabawau. O le history lo Israel. O le history fo i ngā whanga o le akua. Hallelujah. Venga me I polo. O oe maa o ai. Whanga wai. Ha? Whanga wai kako. Whanga wa Aperamo. Sole. Kako o whanga wa Aperamo. Whawawau le whenga inga. How God orchestrated ele ma whairo ma whawhawhiku ngai. E ngai ai whaorkanga Yesu I me umai. I ko kongo o peo whakanga lea lea kua. Amene. Kau pa sfuru ma le valu. Hallelujah. Mi o leanga, e se ma kaukia le pionga le kua. O nge feu ka ngai feu ai le kua ma Abrahamo ka ingo Abrahamo le ngu e ave iai. Ka iai ma whawhika hauri ma ngu ma le ami o leanga o ka ngaka. O mai wo o le langi le ami o leanga so koma ma komoro. Mai leo le kua se pe o ke ka ua e ira wo Abrahamo nge mea. E roi pe o ka ua ia Abrahamo. Pe ka kia ia se I o iai. But o leo a maka o ngā truste le kua Abrahamo ranga me maka ukia pe a truste le kua oe.
Not only that you trust him, but God will trust you for things. I o le mele le sia inga le finga ngalo le kua mai paulo pe e council e sesi le kua. Hallelujah. Wo o mai le ame o le anga ngingu. Shall I hide from Abraham what I am doing? Por mele la ufaya. A wale wa vea ia makangaka malos. O le afa manguia foi le kua ia kia. Mai le vai upunga sului va esele manga ia le ufaikau. Mai le kua, for I have known him in order that he may command his children and his household after him, that they keep the way of the Lord to do righteousness and justice, that the Lord may bring to Abraham what he has spoken to him. That fa vai no fo ali o le kua. Re mi o kongu ma le fai me tonu. Hallelujah. Ai fai mai fai upunga es full ma valu long fai upo es full ma le iwa. A wawa o lo o ia ui lo le tua Abrahamo. Na te poro ai atu ia na whana wai lo Abrahamo. O leo o lolonga loko e le ma whai aonga lea o ai Abrahamo i langa whangau i le ami o tonu ma le whama sinonga le tu. Fathers, o le kiuke le oe. O le ami o kongu ma le whama sinonga. E lea o ia me ka ngaka o le awala lau whangau. O le kasi leo whawhika uli. Ua ke lea i le leanga le laulangi ngi. Ua pisi ka maa isi mea. Ai le whaia lo lako kiuki. Mai le kua. Wa uloa le lei ala kanga leo Abraham. E le ma whai aonga lea o ia Abraham o langa whangau. Amene. Le me whaia. Le whaia lea o ia Abraham o langa whangau. Langa ua ngai loanga o wala. O au wala. Le ami o tonu. Ma le whaama sinonga tonu. Wow. Ina ia whaatonu wina i ova i Abraham o le mea na ia whetala ia tuai a te. Hallelujah. Wow, what a challenge for all of us fathers. E fuafuanga le leia le akua o fuafuainga mo kākou o ngolo whakuakua. A whairo kākou kiuki. Kākou ke loe kau muu le lei. A le whairo kākou kiuki. Ke le le avangoe o sufa ia i le whili. Ma le kau muu le whaamoe moe. Hallelujah. Me aleu ke la unga so ai. Ele o le education le ki o le oranga le ngi. Education is great, but it's not the key to life. Hallelujah. The key to life is the honor of God Almighty. O le ola ava I le tua, o sa vali o na ala, o le ki lea, o le oranga solo le lei. Amene. Se mea le lei o lo mawhauwhau. Ai lo le ki nga. Amene. O mea lana fe mai le tua, o ulo le lei al kango inga lea. I know him. Alanga me le lei o le sila le kua manga ilo umakako. O le kangaka me whainga o ia langa whangau i o wala, o a wala, le a me o kongu mo le whamasino tonu. Hallelujah. Hallelujah.
Mai tala stasi o theologian, well, he died many years ago, Kamarongoa Charles Spurgeon. The way you view God will eventually show up in the way you live your life. Mai o le ala e te vaai po o lau perception, o lau vaai ma lau maanga I le tua. E eia aso e vapeo na faali mai ai. I le ora ina o lo langa la rangi ne. A vapea o lau perception o le atua o Santa Claus. E ali mai a e ke alu I le akua nga o kupea e fōa I mai mea. The way you view, the way you perceive. A o lau wa pe ke I loa o le atua sisiri ese o le atua pa ia o le atua e maualunga e iaia e ali mai lo olanga. E ali mai lo olanga. Eventually. Amen. Maybe not every day, but e iaia me te whaia e ali mai e me la ta tia ai lo loto mo lo commitment mo lo fatua tuanga. Nei la tai au. O maia nei la unga. E vea o se lui tau ia tato uma ta maa. Mai tala tu spa ia. O whaingoa ina e le tua. Aperamo e a vea ma apera amo. O le winga o ia o le ta maa. O ia o le tupunga. O sia, langa iai mea le leima mea si siri ma le fina ngalo le tua. E wha atupuina a wala mai a le walauina o apera amo. O le walauina o e mau, e leo se mistake. E leo se mea whaifua foi. E iai manuia o le tua e mo o le tua. Ina ia whapeo na whataunuina e o e mau. E le ngata i tutonu o le pausisi leo walauina ai lo soifua. A o whafuatu o le mea o lo e ora. So the way Abraham reacts, o le ala na whapea o na tali ai Abraham o le tua, that's the challenge for you and me. Mai upu whawhaingo fear. Faith simply means trust. The first exercise for us fathers, do you trust God? Whawhea pe ale ei se me te vai ai. Whawhea pe ale tani mai au te talo. Whawhea pe a whale tonu mai lau whanau. Can you still put your trust in the Lord? Whawhea pe ale fua mai de vine. Whawhea pe a tele whawhita uri. Amen. O mai na whatuatua apera amo na tau ame o tonu ina ile o ye iluma o le atua. Aoi, ma. Ale ai se whatuatua. E le mawhai o na fia mai le atua I a te oe. Without faith, you can never please God. Hallelujah. O le tamala, whaale tua, aki ia, ka mao le laro langi nei ua e pule ar ka maia I langa style, pule whai longa fina ngalo, ke le voi ka maa popoko, mawalulunga, ke le oa ma le ea, a ea. Ia ma me umava pe ngā. Ia e whiriwhiri voi e kusama, mo lako ma kaukia. A ore kalesia Yesu. Specifically, a godly father. O le tamā whaale tua. Has to be a man of faith.
Hallelujah. Has to be a man of faith. O le kinga ke kakarai ngai. I ala o le kua. O le ami o tonu. Ma le whai mea tonu. Righteousness and justice. Man kua fwoi whai upure si soa. Au ange mika se sin mea ngira. Kasi alme mika i kaka. Nga whai ilea kua ia Israel. That you will know me. I am a righteous, not o tua whai mea tonu. Righteous God. Whamasino tonu. Amene. O le tamala whale atua. Mua e aona ve o ia o le tamā. O le tamā mi o atua. Godly Father has to be a man of faith. Pei o ne whai mai a le Romano na pita upu e 5. E leo le whenga inga tuai la leo kaku o ia. Le leo kaku o nge le whenga inga fau. Le leo whai kaua kua le Roma e whawhai upu e sfulma le tolu. A wae le I fola ina atu ia Abrahamo po o lana whanau. E whai mo na tofi le lalolangi le tū la whono. Aia, ai maua I le ami o tonu, wai le whātua tua. Amen. E maua I le ami o tonu, I le whātua tua. O le ami o tonu, o le tua le ia se oe maau. Ona o lo whātua tua. Ranga whai maiku se isa I o lo ami o tonu. E le fia karangoa I ingisi. E le fia ka ua foi. E le ngaka e maka ngae ingosia. Amene. Aea. Le ami o kongu langa oe mana ami o kongu au. A le ami o kongu le wha o fuinai oe mau ona o lou. Pa atua tua. Pa upu le sutoro. Hallelujah. Hallelujah. Sfurulua. Ia whai foi ma ta mao e ua peru tomeina e le ngata lava e ua peru tomeina. Ai peita i o e sāwa vali le. I tūra ngā vai o le whātua tua roi. O lo tātou ta mao a pera amo a o le I peru tomeina o ia. E le o le peru tomeina na mawailea mi o tonu. Ai o le whātua tua o a pera amo. The same faith. You want to access the righteousness of God? It's through faith. E leo sa unga luenga. E leo sa ure lei. E leo ni o fōringa. Amene. O lo whātua tua ina o le tua. Trusting God access you to His righteousness. Hallelujah. Hallelujah. Whai mai lo leo mai Jacob. Le whai upu fo I le pepe se I are au kakalo le nge waika. O lea. Mai o le tatalo. A le tangata ami o tono. Aia. The prayer of a righteous person avails much. Amen. E le o lau ami o kongu. O le tatalo o le tangata whātua tua. Hallelujah. Kako whai keke al kusi ngā Iakopu. E se manga I oro whai kauma I lore lei winga o kusi. Kako wo nge yaso ki ngā ka si mai ngeire le foi le kusi foi le kous whaka oko e kousu kasi. Ai le la ver whaka oko ngai ku kongu o le fionga le kua. E le la ver ku kongu o upu le poko. Kou kasi. Ai ape pese mai ngai o oil ki ngā e siri auro ma alio ma mea umaisea. E le eisi ka ngā kai whapenga. Aia? A ka ngona su e le ai e vavai ese e le la e ngā kare koutu se furu whaka oko upo le poko. O whaka oko e kou kasin kusir ka maro e ngoe a akua. O akua is a very smart man.
Papea foi la kusia Jacob. Amene. Amene. Mai leo o Jacob. O le te talo, o le tangata, e leo le ami o tonu. The prayer of a righteous person avails much. O rono winga, e responde kua e whakua kua. Amene? Ai le responde ka ngaka. Fathers, o umare la unga. Kama, kupunga I kākou o mea le lei ko kongo o kākou a inga. O le whanau na ura inga le atua. Ia whio maike riso. O maua pere whakua kua le laurangi ngei. Amene. Amene. O lau teita inga. Ma lau wa inga. E whatau nu ina aere fulfuranga na ave ya Abraham. O le whea ngainga e whaavavau. Whaavavau lawa. Amene. Kato tula.